Hmanmi hi Bawipa nih a kan siampiakmi a si. Bawipa sunparnak pe ko hna seh. Caan a hmangmi vialte atu tiang ah caan a hmangmi vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa min kan thangṭhat i tuchun ah Bawipa thangṭhatnak ah a rak chuakmi Bawipa nih a kan pekmi caan thatho lungnuam tein a rak chuakmi pumpak nan nunnak cio ah Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter zungzal seh law nan rak ratnak hi sullam nei ah in serpiak hna seh law nan umnak kip ah thluachuah van luhnak he in umpi ko hna seh. Le tuchun ah lunglawmhnak Pathian ah kan neihmi vialte cun pastor te he upat peknak he pehtlai in caan kan hmannak zong pahnih pathum nih uak hluak nawn in kan van chim cang ko i kei zong hi a si khawh chung in tawi nawn in chim ka van i zuam lai. Kan vei ah C director nih cun thawng ka thanh cang ko le zalong tein chim ko, an van thlah hna zong kha hnu an van thlah ko hna lai a ti ko nain a si khawh chungin tawi deuh in chim ka van i zuam ko lai. Thantlang holh le Sanawng khai tiah kan Lai holh a um. Thantlang holh Sanawng khai chinchap, keimah chinchap, cun ka hak kauh chinchap vei ah a har ca har ngai lai nain Bawipa nih lam a kan hruai lai i nan duh ning tawk tein Bawipa nih rawl an fah ko hna lai timi kha van chim ka duh. Le a sunglawi tukmi caan chungah tuchun ah Baibal ca hmun hnih na rel ka van rel lai i a bik deuh in hmun thum hi ka van i thim duh deuhmi a si. Le hmunkhatnak cu Matthai a ngan 16 a hme 13nak khan 17nak tiang kha si i 14nak khan ka van rel lai. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si an in ti, a cheu nih Elijah a si an in ti, a cheu nih Jeremiah maw profet pakhat khat dek a si an in ti, tiah an leh. Cun a thawh hna i, nannih nih tah aho a si nan ka ti dah, tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, a nungmi Pathian Fapa Messiah khan na si, tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon, mi van ṭha ngaingai na si, zeicahtiah biatak cu minung sinin hi biatak cu minung sinin na hngalhmi si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Zei nangmah cu mi thluachuak na si, zeicahtiah hi biatak cu nangmah minung sinak nih na chim khawhmi na hngalhmi si loin a nungmi Pathian nih an hngalhtermi an pekmi na si ti kha si. Hmunkhat ka van rel ka duhmi cu Samuel pahnihnak a ngan pakhatnak a hme 14nak. David nih amah cu, zeitindah a si e, nangmah nih Bawipa chiti thuhmi hrawh awk in na kut zo na ṭih lo cu, tiah a ti. David nih mipa cu a thawh i, zeitindah a si e, Pathian nih chiti a thuhmi cungah kut zo na ṭih lomi cu, tiah a ti. Hmunkhat ka ah van telh chih ka duhmi cu tuzing i kan dihlak nih kan relmi Thessalon kuat khatnak ngan panga 12nak in kan van relmi kha vei ah van telh chih, van chim chih ka duhmi a si. Kan relmi Bible Cathiang kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le tuchun ah tlangtar phun in van chim ka duhmi cu mi thluachuak na si, zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Mi thluachuak na si, hi nun cu, hi na hngalhmi cu, hi na chimmi cu nangmah minung sinak nih na chimmi, na tuahmi, na hngalhmi si lo i cung Pathian nih pekmi thlarau fimnak lawng na hngalhmi a si timi te kha tuchun ah i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi a si. Pakhatnak ah a van chimmi kan relmi te cu mi nih mi fapa hi aho a si an ka ti dah ti kha a hal hna. Hi bia a hal hlan hna ah tlawmpal te an thil sining van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi kum 33 khengte vulei ah caan a hmang ve i. Hi a rak chuah hlan zongah a phunphun in vulei ah prophet hna nih an rak chim i anih cu counselor a si i fimchimtu a si, mi lianngan a si lai, siangpahrang a si lai ti zong a phunphun in an rak chim. A phunphun in langhternak a rak um i a chuah hnu zongah hin a chuahnak kong sinak vialte le cucun rian biatak i a ṭuan hnu zongah zultu hna sinah a lamkip in Galilee hrawng an chawhnak in a cawnpiak hna. A chimh hna i thlarau bia kha a ruah lengmang hna tikah fiang in an hngalh lo caan a tampi ve. Cu bantukin hi lio minung tampi nih an rak zulh i Judah mi hna lakah minung tampi zong nih an rak hmuh i a cawnpiaknak zong kha an rak ngeih ve. Cu lakah thil a hung cang i caan nunung deuh ah a vang phak lio caan ah hitin Jesuh nih bia a rak halmi hna hi a si. Leika zawn ah kan rel cang bantukin Jesuh nih bia a rak hal lio hna ah hin khoika hmun ah dah an um ti si ahcun Samaria Philippi khua pawng ram ah khan an va kal i a zultu hna cu a ti. Hi ruang ah a zultu hna sin lawng ah si loin vei ah zumtu minung tampi a rak but vemi hna minung tampi he bia na ruah tawmpal ah bia a halmi hna a si ti kha Bible ca kan zohnak thawng kan hmuh khawhmi a si. Leka zawn ah bia halmi hna cu hi vial hi caan kan hmang ṭi cang, kan ṭhu kan to ṭi i biathup kan ruah hna, kan chimh hna, kan cawnpiak hna. Cu ahcun mipi zong ka cawnpiak hna i mipi nih hin zeitindah an ka hmuh ning a si ka chim tuah u tiah bia a hal hna. Le an lehmi cu hi ka hrawng i a ummi kan umnak hrawng nih a ummi nih hitin an in hmuh ti an chim. Mi zeimaw nih cun tipil petu Johan timi kha a si ko lo maw tiah an in ti a ti. Cun micheu nih cun Elijah a si hnga lo maw? Prophet Elijah kha a si ko lo maw tiah an in ti tiah a ti. Cun a cheu nih cun Jeremiah kha a si ko lo maw tiah an in ti. A cheu nih cun prophet hna lakah pakhat khat a si ko lo maw tiah an in ti tiah an leh. Jesuh nih ai lungsi le si lo cu kan thei lo nain bia a hal rih hna, a chap rihmi ni cu. A si kun ahcun minung bia deuh i an background sining i van chim ahcun hi cen hi kan i zul cang i hi cen hi kan cawnpiak cang hna i nan nih nih teh zeiti hmuh in dah nan ka hmuh? Aho dah ka si ti kha ka chim tuah u tiah a hal ve hna. Midang hi an holh lo an theih lo maw si hnga kan thei lo nain Peter hi duak ti a vang holh i a bia cu hihi a si. Nang cu kanmah hna bantuk na si lo ti khi a chim duhnak a si. A sullam cu nang cu Pathian nih van thlah i van thlahmi chiti thuhmi Messiah mi khamhtu kha Pathian fa kha na si tiah a chim i hi zawn ah hin Jesuh biachuak kha atu ah tlang kan van tarmi te kha si. Le tu chun ah van langter ka duhmi cu Pathian Jesuh Khrih cu prophet hna nih a phunphun in Pathian fa a sinak, mi khamtu a sinak, vulei minung sawsawh a si lonak ding kha an rak chim lawng si loin amah hrimhrim nih siangpahrang a sinak, nunnak in thihnak ah a kal i cu hnu ah thawhṭhannak a hmuh ṭhan dingmi, sualnak a kan teipiaknak dingmi thlarau biathup a chimmi vialte a cawnpiaknak hna cu an rak pemh lo ti kha fiang tein a lang. Mipi hna rak zultu hna minung tampi zong nih minung in hrinmi fa men hmuh in an rak hmuhnak kha a rak lang ve. Cu lawng si rih hlah, Judah mi hna le bang nih cun kan theih ko hme cu amah cu a pa Joseph, a nu Mary a si i lehtama rianṭuannak in ai cawmmi innchungkhar an si ko hme cu. Cucaah cun cu vialpin cu kan theih khawhmi um lo. Messiah timi cu a ra ṭhan te ko lai tiah an rak chim i an rak ruahnak zong a si ve. Tuchun ah ni van tahchun in van lak ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian hi zeitindah nang le kei nih kan hmuh ve? Cun kapkhat i van kal deuh ahcun Pathian nih chiti a thuhmi hna thlarau minung hna a rianṭuantu hna hi teh nang le kei nih zeitindah kan hmuh ve hna? Biahalnak hi nangmah le keimah nih teh kan i nei bel maw? Mi nih teh an kan hal beng in kan let bel hna maw? Kan zumhmi Pathian nih ahodah a si i cu Pathian nih chiti a thuhmi hna rianṭuantu hna hi zeitindah kan hmuh hna i zeitindah kan pomhlawm ning hna a si ti hi biahalnak neih ve lo awk hi a ṭha lomi a si. Kan rak a hal bel lai ti zong ah ka zumh i pumpak cio zong nih cu bia cu kan rak phuan bel lai. Kan tuahsernak zong ah a lang cuahmah mi ah a um ko lai ti kha ka zumh. Hika hin kum thong hnih hrawng khi Rengkun ah ka um lio si i cu ahcun Muko magazine an rak chuahmi ka rak relmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian rianṭuantu Chin miphun nih kan hmuh nang hna an rak ṭial. Pastor pakhat cu a member inn ah thazaang te la ve hna seh law thla cam ve ning law tiah a kal ti si. A kal li a pa kha thil dang a tuah tomi cazin a tuah lio a si i amah inn khaan ah a ṭhu. A fanu nih ka pa pastor ah kan leng i rak ra kho ta law bia i ruah u law ti ka duh ko tiah a va kawh. Kai manh lo ka fanu ka rian kong ah ka buai tuk i thil ka tuah lio cazin ka tuah lio a si. Vei ah nanmah nih bia rak ruah ko u tiah a ti ti si. Cun pastor pa nih cun Pathian bia a van chim i thla ka cam ta lah ti ah hin a fanu a sia rem lo. A fanu te nih ka pa pastor pa nih Pathian bia thazaang a kan pekmi a ṭha tuk kai lunghmuih tuk. Cucaah cun atu cu thla ka cam lai i thluachuah kan halpiak hna lai a ti caah na rian ca zongah thluachuah a si men lai tiah ka zumh i rak ra ta law thla cam chung te cu rak to ta ko tiah a ti ti si Muko magazine a ṭial ning ah a pa nih ai thawhmi cu ka angki leng zal ah khan phaisa tlap ciat zanga ka chiahmi um ko kha pastor te tham cu phaisa hal ah inn ah a vakmi dawh an si ko cu phaisa kha rak pe ko kai manh lo hi ka fa ti a ti a fanu te cu mitthli tla bu in a kal i pastor thlacamnak ah cun a vai tel ti kha an langhter. Cucu Mako magazine nih ca sawsawh si loin Chin mi hna nih kan zumhnak thinlung put asiloah ria Pathian nih chiti a thuhmi hna minung hna kan hmuh ning businessman pawl nih kan hmuh ning hna innchungkhar cio nih kan hmuh ning hna khakha Muko nih a van langhtermi a si rua tiah kei nih cun ka ruah. Zeitindak nan ruah ve hnga? Cu nih a langhtermi cu Chin miphun nih Pathian rianṭuan kan timi kan hmuhnak hi Bible sianginn a kaimi nih kan rak kainak zong kha tanghra awn hnu ah cozah rianṭuan rian sok a har tuk caah a rak kaimi zong kan um taktak men lai. Cucu a si zong a si khomi a si. Cu lawng si loin Pathian rianṭuannak kan timi kha pha innchungkhar pawcawmnak lei bak zoh in a rak ruatmi zong a um cu kan um ve lai nain cucu Jesuh Khrih vulei fami hna nih an rak ruah ning Judah mi hna nih Joseph fa Mary fa lehtama fa innchungkhar hi an si ko cu tiah an rak ruah ning hmuh ning kha si ko rua tiah ka ruat. Kan sifah ruangah ram sifak kan si ruangah kan thinlung put zong a sifak i kan zumhnak thinlung put kan zumhnak kan pom ning kan kal ning tiang zong hi a rak sifak ve ko hi teh ti khi fakpi a ka ruahter ve mi a um. Lehka zawn ah van langhter ka duhmi cu Bible ca hi kan zoh lengmang tikah hin tampi kan hmuh ning kan zoh ning kan rel khawh ning zong a tampi lai nain pastor ti sullam taktak definition hi zeidah a si ti ka research ka tuah ve. Pathian rianṭuantu hna hi zeidah a si ti kha ka zoh ve ka kawl ve i ka hmuhmi cu kan Latin holh in an lak i a sullam taktak cu pastor timi hin Bible caan a lang tuk lo nain tukhal tiin tam deuh hi a lang tiah an ti. Asiloah Khrihfabu asiloah zumtu hna khi hnukthlum a dinhtu, a cawmkengtu, a zohkhenhtu ti khin a sullam khi an langhter. Le cucu Bible ca chung an hmun tampi a um i Luka ngan 2 8, 2 15, 2 18, 2 20 chung zongah khan tukhal timi kha a phun kip in a langhter ve. Kei cu tukhal ṭha ka si hei ti bantuk. Tukhal ṭha nih cun a nunnak kha an ca a pek hei ti bantuk. Asiloah tukhal nih cun e tu nih cun tukhal a aw kha a hngalhpiak i hei ti bantuk. Cun a tangah Mark pakua eh, Matthai a ngan pakua a me 36, a ngan 26 a me 31, Mark 6 34 14 27 ah siseh, Johan a ngan 10 a me 2 11 12 14 16 nak zong khan a langhter. Tukhal nih a nunnak a rak peknak le tuu nih cu tukhal cu a rak cawmnak, tumul kha a meh i cu tu lila nih tukhal zong kha a cawmnak te hna zong kha a phun kip in a langhter ve. Hihi pastor kan timi Pathian rianṭuantu hna nunnak kha a rak langhter ve nak kha hi Bible cacang hna nih khin fianghlang ngai in a rak langhter. Le tuchun ah phun nih in van langhtermi mipi hna nih an rak hmuh ning in a rak chuakmi vialte cu minung sinak lawng tein an rak hmuhnak kha phun khatnak a lang i phun hnihnak a langmi cu zultu hna sin lakah Peter nih a chimmi cu thlarau minung a rak sinak kha thlarau Pathian nih rak pekmi a sinak kha a rak langhter i Jesuh Khrih kaan ah rak chuak ṭhanmi cu cu hngalh khawhnak Pathian a sinak kha fiangte hngalhthernak cu cawnnak lawng in a rak si lo. Pomning doctrine lawng nih a rak hliah kho lo i a rak fenh kho lo i chunglei nun thlarau fianternak lawnglawng nih Pathian hi Pathian a si hrimhrim tiah a rak fianternak kha si. Laimi background in vei zei kan ti lai, provider khi cawmtu hmuh lawng kan rak hmuh ahcun cawmtu khi cawmnak lei ah khim in kan hmuh lo tikah kan bil in kan rian kong in tlam a tlin lo tikah vuihram a olte cu zong cu a langhtermi a si. Pathian kan hmuhnak minung nih kan cuanh ning pom ning kan kal tawn phung nifatin kan nunnak piahtana phisintu lawng in an rak hmuh sual a si si ahcun cu piahtana pakhat khat zawn in tlam a tlin lo tikah vuihramnak nih khan a rak zulhmi a sinak kha hi nih a langhter. Leka zawn ah an pathumnak a van langhter ka duhmi cu cunglei pa nih theihtermi na si timi kha Matthai 16 17nak atu kan van rel timi te kha a van langhtermi a si. Le hi he pehtlai hin van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun khua pakhat ah vei ah meeting an tuah, general meeting an tuah i khuami vialte an i au i an hawl kha an khat cikcek ti si. Cu a khat cikcek mi ahcun fa pakhat pa te kha a ṭah bu in a hung lut hall ahcun mi nih maw an ti hram hnga maw, zeitindah a si cu kan thei lo na a hung lut ti si. Cucu a hmaanmi an rak chim taktakmi a si. A hung lut ciahmah i a ṭah bu te cun a hung lut i innka cun hmai deuh khi innka si rua. Mi kha a van tan thluahmah hna, a van tan thluahmah hna, a van tan thluahmah hna i an chimmi cu hmai i a tomi ah siseh a tanmi hna lakah hin khi pa le michuak thiam mi dawhdawh kan khua lakah mipum ra ṭha zong kha a tanmi chung hna khan an i tel ti. Cun midawh zong kha an i tel. Sihmanhsehlaw cu midawh le mipum ra ṭha vialte cu zoh loin a tan thliahmah hna, a tan thliahmah hna i a kiken nawn te a ṭhumi pum ra chia te, midawh lo te, mihapoh te kha ka pa tiah a va fuh ti si. Le cucu sawinak in khua pakhat nih an rak hman nain ka thinlung ah sermon pakhat taktak a rak chuak. Pa le fa i pehtlaihnak hi Jesuh Khrih zong nih Matthai a ngan pasarih a me pasarih in 12 tiang ah fak ngai in nu le pa i tlaihchannak kha i pehtlaihnak kha thlarau kong he a rak langhtermi kha kan hmuh khawh. Le cu nih a langhtermi cu fapa nih khan khuami lakah pumrua ṭha le midaw le a dang bochan awk a tlakmi vialte kha ka pa tiah fuh loin a pa taktak kha ai dawh ah siseh ai dawh lo ah siseh a pa sinak nih ṭemchihmi ciahchihmi rak hrinmi sinak thisen fa sinak nih khan a rak fuhternak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi nih ka nun ah ka cawnpiakmi cu tuchun taktak ah hin Pathian hi ka ṭhannak Khrihfa sinak lawng nih hin ka sinak vialte ap in a fuh kho lo a lanhtak lengmang ti khi a ka fianter. Minung tampi nih kan biaknak background kan zumhning kalning kan kal tawn i cu nun in kan kal tawn i sihmanhsehlaw a kan hruaitu pastor nih a kan deuh sual ah maw Khrihfa upa hna a thli thup in zu a din sual kan hmuh ruangah maw kan pastor hna nungak uarmi te a neih kan theih ruangah maw cucu kan zuang sual tuan i kan nun kha kan ṭem ve sual tawn. Sihmanhsehlaw a tak thlarau zumhnak a neimi taktak nunnak nih cun kha nun ah khan si loin a zumhmi Pathian kha ai fian tuk caah a zungzal in a nunnak cu Pathian ah khan a peh. Fa rocotu kan sinak kha a peh peng i zeidang pawngkam thil kha um leng luang hmanh sehlaw dawnkhantu pumrua ṭha le midaw kha um hmanh hna sehlaw a patak kha a zungzal in a fuh i aa hngatchannak kha a kan cawnpiakmi si. Cute cu hika zawn ah fak deuh in van langhter ka duhmi a um ṭhiamṭhiam. Fak deuh in van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Israel mi hna nunnak hmangin Khrihfa kan nunnak hi phun thum in vei ah ṭhen ka duh. Phun thum in van zoh ka duh i cucu keimah zong kai tel i kan member dih zong he dihlak zong kan i tel ko rua tiah ka ruat. Zumtu kan dihlak hi kan i tel dih ko rua tiah ka ruat. Cute van langhter ka duhmi cu Exodus a ngan pakhatnak in a dongh tiang number hrawng chung vialte zong ah khin a langhtermi kha vei van langhter ka duh. Pakhatnak ah cun Egypt ram ah saltan nun kha kha Khrihfa kan nunnak. Atu ah zumtu ai ti i Khrihfabu member a simi Khrihfa cazin Christian religious ah ai tel vemi pakhat sinak sawsawh nunnak kha van langhter ka duhmi a si. Egypt ram i sal a tangmi hna kha an min cu Israel miphun ti an si i Pathian nih ka fa tiah Jakob in min a rak thlen cangmi hna tefa hna khan si. Atu holh cun Khrihfa member ah ai tel vemi an si. Khrihfa cazin ah a lut vemi an si. Sihmanhsehlaw an nun ah thil a ummi ai cu zeidah a si ti si ahcun anmah tuah duhmi kha an tuah kho lo. Pennak pakhat chung tangah an lut. Cu pennak cu Pharaoh ah pennak, sal sinak pennak chungah an um lio a si i sertu Pathian fa ka fa nan si tiah Israel mi hna a thimtu Pathian hmu kho lo mit a phentu uktu Pharaoh ah khan nei. An tuahmi thil dihlak cu sertu Pathian nih duhnak kha si loin pentu Pathian, uktu Pathian sal ah a cantertu Pharaoh ah uknak sining tu khan an nung. Innchungkhar zongah cucu an nunnak a si. Cu tikah Pathian lanhtak puai timi miluat an sinak nun kha an mang kho ti lo i an ṭap peng nain an ṭahnak zong cu san a tlai lo i an tuahmi cu Pharaoh ah pennak nun kha an nun ah a um i an tuahmi a si. An duh zong duh lo zongah cu pennak nih cun a ṭem hna i cu nun ah cun an um i lungdonghnak vansannak lawng tein khahnak pennak chungah an rak umnak kha si. Khrihfa kan nunnak zong hi tuchun ni ah member ah kan um cio nain kan ralpa Satan Pharaoh ah pennak chungah um rihmi sal sinak chungah um rihmi cu kan luat kho lo i cu ṭemnak chungah kan um caah hin hnabei donghnak lawng tein kan khat tawn. Cucu ahohmanh ai telmi kan rak si bel tiah ka zumh. Pahnihnak cu caan kan neih lo caah ka van tan ko lai i pahnihnak cu zeidah a si ti si ahcun ramcar nun Pathian biak khawhnak hnga dingah Lanhtak puai ah va chuah dingin nawl pek an si cang. Kham cu an si cang, miluat tiah phuan cu an si cang. An i thawh i ramcar nun ahcun Jordan tiva le Pharaoh ah ralkap karlak zongah khan Rili Sen karlak ah khan an i tenh rih. Cu nih a langhtermi cu a caan ah Bawipa lianhngannak an van hmuh caan ah an i lawm i Bawipa an thangṭhat ve ko nain an minung sinak an lamtluan ah an hmuhmi tihalnak, rawlṭamnak, temtuarnak nih a chuah tikah cun Bawipa an hmu kho ti lo i vuihramnak in an khat. Vuihram nun, ramcar nun, cucu Khrihfa aho kan nunnak mawhna um ve. A caan ah camping ah kan van i lawm tawn. Bawipa kan thangṭhat ve tawn nain inn kan lawi tikah kan rian kong ah kan bil kong ah kan nun ai te tawn i Pathian chiti thuhmi pastor hna cung zongah kan vui hram tawn. Kan zumhnak nun hi hnabei dongh in nakin a khat i vuihramnak nun a khat tawnmi kan nunnak kha pahnihnak kan nun cu a si. Pathumnak nun tu cu biakamnak Kanaan ram luhnak Jericho ai kulhmi biakamnak kulh chungah luhnak hnga dingah cun hitin Pathian nih bia thok. Cu hlan ah rak hman khawh bal lomi thangṭhat duh zongah thangṭhat ko loin sal pennak nun ah an rak umnak. Ramcar mun ah an rak thangṭhat kho lo i hruaitu a um lo caan ah thawngṭha an duh ning in a chimtu an um lo caan ah anmah nih milem an i ser i an neihchiah chawva kha milem an i ser i caw an rak biak i vuihramnak in an rak khahnak chungin kammi Kanaan ram Jordan tiva ral chuahnak dingah cun thangṭhat nun in Bawipa nih a thawkter hna. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cu luh khawhnak dingah cun zeidang khi a um ti lo, vuihram nun zong kha Bawipa nih a teipiak cang nain hitin nan thawk lai ti. I teinak hnga dingah cun voi sarih nan hel lai ti. Bawipa kha nan thangṭhat lai i teinak cu keimah kut ah um a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah cun tuchun ni caan ah member kan laknak Khrihfabu kan nunnak zongah hin zei nun ram ah dah kan i tel rih? Mi luat lomi Pharaoh pennak, Satan pennak chung kan um ahcun Khrihfa kan sinak kha a min lawng a si lai i temṭawn nun ah kan um lai. Kan innchungkhar zongah vuihramnak kan khat khat lai. Kan tlaihmi rian cio zongah vuihramnak kan kan khat lai i ka van thangṭhat ve lai ti zongah a kan pentu Satan duhnak lei lengmang ah kan thinlung a kal lai i pakhat sinah congoihnak, thangchiatnak, vuihramnak, i tihramnak le i tukvelhnak lawngte khan kan nunram kha a khat ding a si. Thlarau dawtnak kan hngalh hnu zongah hin ramcar nunnak vuihramnak nun kha Bawipa kan i lawm ve tawn, rawl ulnak ah thla kan cam ve tawn ko nain tisa le thlarau sinak kha ai cawh peng rih, ai chut peng rih i a caan ah kan i lawm, a caan ah cun kan vuihram i mi kan soisel i mi nun kan tah lengmang nak. Kan rianṭuantu hna Pathian chiti thuhmi hna sinah i lawm kho loin a kan ṭemṭawntu nunnak cu ramcar nunnak kha rak si. Vuihramnak. Mah nih serchommi chawva kha biak i caan pek deuh i cun nun kalnak rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa kammi Kanaan ram thlarau nun kan timi chunglei in Pathian nih lawmhnak a rak pekmi lawmhnak taktak cu thangṭhatnak, pakhat le pakhat i cawisannak, dawtnak te hna thlarau laksawng nih a phurtlunhmi biachim pakhat i conglawmhnak i cawisannak nun te hna, biachim thiamnak te hna, cucun kan rak neih bal lomi thlarau laksawng a phunkip pakhat khat neihnak te hna kha cu thlarau nih a chuahpimi nunnak a rak si i vuihramnak cu a chuahtak cang, ṭemṭawnnak cu a chuahtak cang ti kha a kan cawnpiakmi a si. David nih ai fian tuk caah kan van relmi Bible cacang te kha David cu chiti a thuh i a hlan ah Bawipa nih siangpahrang ah chiti a rak thuh vemi Saul siangpahrang pa kha keimah sinah Pathian ai ṭhial cang, keimah ka thuh ve ko tiah zeitik hmanh ah khi phorhlawtnak in a nunnak ah rian a ṭuan bal lo. Zuamcawhnak a nei bal lo, tihramnak a nei bal lo, thangchiatnak a nei bal lo. Zeicahtiah a biakmi Pathian cu mi zeidah a si ti ai fian tuk caah a si. A caan ahcun a dawt tuk i a sin um ah a sin te ah dawtnak in a um lio caan ah a molh a puang i a ti. Cucu zeidah a si ti si ahcun khuaruan ṭuannak minung sinak nih a nun kha a van zelh i ti khi a sullam cu si. David chiti nih thuh vemi Pathian chiti thuhmi kha ai lak zau i fei na khawh i thah a timhnak kha kan hmuh. Cu diang cun a ti. Cu lawng za rih hlah e, party a form rih. Saul siangpahrang pa nih kha anih cu ti cun a si lo, kha ti khan a si le aw, ka pennak hi a ka tei cang lai, a ka lonh cang lai ti thinlung put a nei. Cu tikah party a nei, hawi ai sawm hna i Pathian chiti thuhmi David cu dumdawi a zalh i amah zong i thiam loin amah zong thaba ngai in a dumdawi pengnak kha sivang ngai in a dumdawi pengnak kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian nih chiti a tuh i Pathian nih nunnak a pek i Pathian thlarau na thomhmi David nih cun zeitik hmanh ah fahnak pek kha siang lo. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. A dawt khawh peng. Jesuh Khrih nih kan sual lio zongah kan pal zongah senduk in kan sen lio caan zongah zongah dawtnak in a kan tlanh bantukin David nih zei bantukin dumdawi a ton zongah thangchiat a ton zongah thah a tim lio caan zongah zongah dawtnak in a dawt peng i vel a ngeih pengnak kha kan hmu. Cucu thlarau nih a cawmmi hna nun hi a rak si. Thlarau laksawng hi chiti a kan thuh le cang kan a dihlak in kan tingco kho lo. Pakhat pa kha thawngṭha chim thiamnak zong a pek ve ko lai. Ve khi lungsaunak zong a pek ve ko lai. Dawtnak zong a pek ve ko lai. Kan tinmi cu ai khat lo. Sinain tu chun ah kan tuahmi bantukin pakhat le pakhat thlarau chiti kan thuhnak kan tincomi kha i upat piak i ani cu Apollo cu thlai thlatu a si, kei cu titoihtu ka si. A ṭhantertu cu Bawipa a si ti ti lungput kha kan rak neih ding kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Voikhat cu David kha chance a nei ve ti khawhnak kha Bawipa nih a pek ve. Sinain freedom a pekmi, chance a pekmi kha David nih zeitik hmanh amah duhnak in a hmang lo. Bawipa duhnak in a hman i a puan par te kha a lehpiak i de Saul siangpahrang pa na nunnak i Bawipa nih a ka pek ko nain chiti an thuhtu Pathian nih lakter tongter a ka senh lo caah na nunnak ka tawng lo hi ti kha David siangpahrang nih a lang in a au in a au, a chim in a chim sawsawh lo, au in a au. To chun ah nangmah le keimah nih kan nun taktak ah thlarau nih ciami hruaimi chiti thumi kan sinak kha kanmah nih kan chim lo zongah Jesuh nih a damtermi hna paoh kha mi sinah va chim hlah ti sinain an um kho lo, dai tein an um kho lo. Bawipa nih a ka damter, Messiah nih a ka damter ti kha thlauh awk ṭhalo in an au ti kha kan hmuh. Kan Pathian a min thiang that um ko seh. David zong au ve. Chiti tuhmi Bawipa nangmah kha tawng lo dingin Bawipa nih na nunnak an zuah. Nangmah tawngh kha a ka duhter lo e tiah au ve. Mi pakhat pa nih a rak hngal lo i a fiang lo i a thangchiat a congoih lawng ti hmanh kha si lo, a nunnak a lakmi cu David a thin a hung tuk i zei ruangah dah na fiang lo maw? Pathian nih chiti a thuhmi hi ti a lu na tan komi na hloh komi cu na fiang lo maw a ti ti mi a fial hna i a thahter ve nak hna kha kan hmuhmi a si. Pathian chiti thuhmi Messiah hi thangchiat kan ka nih a thangchiat lo hmanh ah kan nun nih a thangchiat tawn i kan ralpa Satan kan mining hrun hlun nih hin a thangchiat lengmang, a muisam melmang a thuh tawn, ṭemṭawn tawn i lang kho lo in a tuah tawn. Bawipa kan i lawm ko kan ti, kan hong chuak ve, rili sen cu kan tan tawn nain kan rawl a ṭam tikah kan vui hram i thangchiat mualphohnak le soiselnak le i imnak i hmuh duh lonak in kan nun hi a ṭemṭawn tawn. Sihmanhsehlaw miluat kammi ram a phan cangmi pennak nun taktak ah a nung cangmi cu kan kaa nih au lo hmanh ah kan nun nih Bawipa nih ceunak bantukin a rak auternak, a rak kan hrawmhmi kha kan hmuhtermi si. Kan Pathian a min thiang thar ko seh. Thessalon a ngan pakhatnak a ngan panga kan hmuhmi cu zeidah a si ti si? A zungzal in i lawm ko, a zungzal in thla cam. Hallelujah. A zungzal in lawm ko u. Na pawngkam thil sining kha na chon peng rih ahcun na zul kho tawk lai lo. Na pawngkam model kha na zulh peng ahcun update nai tuah kho sawk lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nai update peng ahcun a zungzal ah nai lawm lai i a zungzal in thlacam bia ai ruahmi minung kha na si lai. Bawipa nih itin nung hna seh ti an duh hna. Thlarau kha zeirel in um hlah zeirel lo in um hlah u. Hallelujah. Thlarau kha zeirel lo in um hlah u. Chiti a thuhmi hna i thangchiat le Bawipa dawtnak a hmu to cang vemi hna i congoihnak kha si loin i lawmhpi ko hna usih. Bawipa kha kan pomnak, kan neihnak, thlarau kan dawtnak kha langhter ko hna usih. Cu lawng si rih hlah. Vawlei nih thil tampi an hmuhter hna lai i nan ton ko lai, nan hmuh lai, nan pal ko lai nain a ṭhami kha i lak u a ti. Kan Pathian a min thiang than ko seh. Vawlei ah zeihmanh thil ṭha um lo. Bawipa Messiah mi khamtu thlarau kan Pathian lawnglawng he thil a ṭhami si. Hallelujah. Cucu i chia hna si law zeidang vuihramnak ṭemṭawnnak nun vialte cu la kaltak hna si law pennak nun Kanaan ram ah Bawipa thangṭhatnak kan caan hmang ko hna si. Pakhat le pakhat zong kha i conglawmh khawhnak kha Bawipa laksawng dawkaw a si cu. I cawisan thiamnak kha Bawipa laksawng dawkaw a si cu. Kan pastor, Pastor Thawng Lian nih thlarau tlaumi hna zu nih ṭemṭawnmi hna kha a cawnpiak hna i an nunnak a tlanh hna. Sia Thleng nih zeitindah kan ṭhan awk a si kha hetchet tiah a cawnpiak ve hna. Khrihfa lamtluan kha. Hi ka zawn ah kan senior pastor nih cun biakṭheng kan ser lo ahcun aw a kan lem ṭhan lai i aw kan vui hram ko lai hi ramcar nun dawh a si biakṭheng siam hna si law Bawipa raithawi hna si i khang ko hna si ti an kan cawnpiak lengmang mi hi Bawipa nih chiti a thuhmi bia dak a si cu mi van ṭha kan si hihi Bawipa nih a kan pekmi laksawng a si Bawipa i lawm hna si law Bawipa thlacam zungzal ko hna sih. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.